Apa cara ento? Begitu. Apa lama tegor di? Pakai pemangku. Taksu, Taksu Alam, Alam Bali. Bali. Semoga semakin mantap. Semoga makin. Bapak. Pak. Sugra, Bu. Tiang jelema. Tumbén ngayah mriki. Yo, kumi. Uli jam 5 tiang majalan. Kat niki. Ayang, ayang. Jangan makro masih, Pak. Yo, kumi tiang lempang ayang. Nggak motornya jam 2 jam. Paling jam lah niki. Bapak nika ngerah. Melihat yang nika di Batu Ulu, nanti Ulu Batu nika. Tolong. Pak, di sana kalau, jadi kalau lokalisasinya, Pak. Lokalisasi. Tapi Lokalisasi. Ini lo, kasih, kasih. Ini kok. Ini cuma ini kok ada di anak pura. Jangan, jangan selolo, Pak. Wah, jangan selolo. Tapi jadi, Pak, anu, pecik nanti kok para pecik jangan punya, ada yang lolo, Pak. Kan jangan ini. Gedé-gedéan yang sangat jelas. Santuari ini mabes. Mabes apa sih? Boleh nih, semua. Ya, boleh lunas. Ampun, boleh nasi kotak. Kedai kotak ini nasi ini pedik. Tambah. Pun makedé nasi sing mami imbung ya. Magenep ya, Pak, magenep. Mula nak di Uluwatu sugih-sugih nggih. Ada pang sugih. Dumun niki Uluwatu kan Uluwatu mesen. Nggih. Uluwatu nggih. Sami sugih. Nggih. Dan sami sugih. Nggih, nggih. Sugih nika sampun nang yang sugih materi, yang penting kan sugih kayun. Nggih. Oh, nika serati akéh saja liu saja. Nggih. Soléh-soléh niki nak ngayah nggih. Wénten serati ngayah kéné. Yang penting, yang penting kayun nggih, Bu, nggih. Nggih. Nggih, Ibu, nggih. Benar-benar lah gedé, Bu. Sekarang jam sini. Ya, Ibu udah bisa lain. Ibu udah bisa lain. Kita mengenap yang ikin, Bu. Ibu kan, Bu. Tapi, cantik-cantik bertawa, ya, ini, Bu, mau keribik-keribik, oleh jeneng pergi nopo. Oleh, Bu, ulang pergi no hidup nih adat deh, Bu. Masih pergi. Ini wau dia nih, kok paling dia. Kelod, benang kelod, yang iki, takut, yang iki. Kajeng. Oh, kajeng, Pak. Iya. Oh, nggih, matakon, ya. Nggih. Pak, dija nika nak ngarahin, di Jawa ada, maksudnya, dia nak wénten ngerah, nika ngidep. Sira ngerah, sira kadang benah-benah nak ngomong, namanya, nah, gitu. Ya, mampura, gitu. Nah, kan yang dibuka wénten pecalang, gitu. Pak, jangan pergi, no. Wih, gitu. Sekan pergi, no. Nggih, ampura kadang mana pocong, ngono. Pak, ulah jam nek, duur, nek, duur. Pak, ampun nak kénten, Pak, karena ngapa dina ini ngangkat. Yang nak niki tanggiang masih di pragina gitu. Nggih, dan niki pragina ini saking Ubud ya, Pak. Oh, saking Ubud, saking Ubud. Saking Ubud ya, Pak. Saking Ubud. Hah, Mas Ubud ya. Nggih, kan pura Taman Kulih. Nggih, pura Taman Kulih. Dan panak kan namanya apa? Panak ubuan. Nggih. Bapak ada niki mati. Nggih. Sampun matanem di semua, saya undi-undi. Nggih. Nak boleh bantu nunas juga Bapak ada. Karena menyemak uya rabo ama mati pulo. Ini saya pernah gede. Dan ampun nggih, dan iki pragina serba bisa. Belum dulu. Oke. Jangan depan kebalik itu. Di sini aja dulu. Indonesia apa kota Basulen deh. Kebalik kan, Gus. Gus. Atau maluan. Jawa. Perkosa bagus. Yang iki sakit. Yang iki pragina serba bisa, Bu. Mengigal kebisaan, menari kebisaan, menyanyi kebisaan. Kan kebaca saya bisa. Hah? Hujan-hujan. Undang wénten terpal, sing menut-menut aja. Banyak. Kedak kira sanggup enak dia kau. Ketawa kan. Wéh, wéh. Tadi makan ibu ningak dia. Ancang, saya lihat kan ibu ningak dia. Gus. Boleh kenalan? Gus. Artinya Gus ini nggak ngerti, sana bencong sih punya. Anak nelo sikat-sikat banyak. Eh, Pak. Kenal. Nama sira? Oh, Sudita. Yang besar lagi. Oke, oke, Pak. Jadi muani deh. Eh, guna menang, guna menang, buat ada buat menang pada keros, cepat bu menang ya. Sekarang ini. Pak boleh jangan yang ring. Iya, Bapak. Iya, ada tarik. Halo, sa, dua, telu, empat, lima. Buayan. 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 Iya. Bare kamplong. Smell-smell ya. Smell-smell. Halo. Buayan. You like me? Ya, like. Ikan baru. Mangkin, Pak. Sekarang saya waktu yang dia ikan ini magenap. Koné kopi boleh dia mau. Cuma jani jangan kopi dulu atuh. Bisa cangkir biasanya umur, umur jangan. Bisa cangkir. Jangan kopi dulu atuh. Para siup kan kedék ical-ical kopi ya. Siup nyam, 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 sing masuk apa? Amah kan masih. Ini kan boleh kita peplak kerja kertas. Ini kan ada belum. Pemudaran bisnis. Gambaran sat. Pada mata anak bilangnya. Gambar. Sing ngeliak ya. Hah? Tapi mau bapak. Sana beluo aja nih. Udah tapi pak. Hah? Aduh. Saya bu percaya nih balik nih. Aduh, balik. Sing curiga aja bayun bu kerja. Sekan ya, jangan sekan-sekan ke bayun jangan pasal. Jangan. Cuman ibu, kalau ibu buang. Tapi gak. Tes. Kéngkén ibu niki, ayang. Kerauh, kerauh, kerauh. Benar-benar. Kemudian bu, jangan ikal, jangan ikal, ibu. Ini yang mendingnya aja nyah, ya. Oke, Ibu kayun. Ajan, bukan. Tukang uang gede-gede. Iki baru nak rajin sing ramé. Sing ramé. Tiang ngiring Bagong istri, tiang. Nggih, pasti kebo sekolah. Niki nak sugih lacur niki. Magenep, Pak. Dadi wala ketawa ngedang begini. Jangan apa tuh? Jangan bangun jam budal tuh, bangun. Yang jelema tuh. Kene-kene lagi tapi mana ada yang bisa. Biasa. Raga isi. Raga. Iya, pernah kon dia tuh perlu. Bawah. Raga. Ya. Iki medal sampun. Kene. Egen. Sudah banyak. Egen jawabnya. Iki sudah waktunya, silakan. Sudah. Apa jadi mau betul itu, nah? Nasi kotak bo nyicene mara, bir bo nyicene mara, magenep nyi bo nyicene mara, bakso suba, magenep mara. Mau peto buntu kan sing bisa. Bakso misi. Tapi pakoh. Iya, bakso nak ketara buntu, jangan nyanggel-nyanggel itu macam-macam. Ini nadi jadi mangalih saya. Penyanggelan ini becik saja, no. Sing becik tu kenapa becik orang sebelah sing ada apa belum? Saya aja gitu aja nih, gitu apa saya agak nih. Sampun akeh semetone. Ya sudah banyak ketekaan. Nggih, dong. Sudah banyak ketekaan. Sampun akeh rauh gitu, Nay. Yang mana yang kerauh ini yang hitung. Aku. Sing gitu artinya sampun akeh sane ngerauhin, gitu maksud cange. Sudah banyak. Apa sudah belajar? Jerai. Apabila ada itu. Sudah kuno ada. Tapi agak wayah ini. Basekan, basekan. Oh, wayah-wayah kuno ini. Man tunang cang ada ditu. Iya, ada tunang ini. Masa itu lah tunang. Hah? Masa lah tunang. Kita ini macam-macam, ada paling truna, paling bagus ini. Masa? Miliarder sampi ini doanya. Nyén tuh. Hah? Nyén. Pak Jeko. Loh, kan Pak Jeko. Loh, bisa ngadaan. Ini kan Pak Jeko. Hah? Ané kén, ané kén dodona. Oh, niko Pak Jeko. Kadang-kadang Datuk Maringgih. Oh, ya macam-macam namanya ganteng nih. Ini nak saru nih kan sugih kan sing nak patuh nih, Pak. Oh, ini gitu, gitu. Deh, Rai. Dah aja lama-lama kedengan-dengan cara lah dodona. Pak Jeko. Waduh, ngomong ke itu juga parah. Wéh. Bungut ya, bungut ya. Saya ngomong ke ngelah barang-barang. Oh, gitu nah. Kau nak kenahnya. Jangan salah menduga. Man? Seperti pepatah kan mengatakan. Apa? Air beriak tanda ada dalam. Artinya? Jangan katakan. Ampun, nyat nyema petol itu anak. Ya, dong orang. Eh, eh, eh. Ya, ini macam-macam. Ya, rabéné. Rabéné Pak Jeko tuh nanti. Bani ni, bani. Sebabnya saya dari bawah. Eh, nak sibuk deh tuh, nah, ngingkinin yadnya, dalam ngingkinin tuh, nah, jadi saya gak itu. Mungkin sibuk dah, Bang, ngomong yadnya, yang penting gedé, gedé. Benar, nak mula kita papa gedé, pokoknya. Oh. Dia macam-macam, johong, johong, ibu, johong. Johong, lanat mesti, nah, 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 nah. Demen dia. Apa lagi? Demen dia. Demen atiné? Oh. Tuh, tuh, bé jani di Uluwatu mendatangkan bintang film. Iya. Nih, siluman buaya ada kok. Ini siluman buaya. Nih. Jangan benar. Oh. Jangan salah, gitu. Jangan benar. Alih, alih, benar, alih. Saya jadi nak kita saya kan, nah. Nah. Pusengane Raden Sonang. Ada dulu betul. Kalau tunggu budoknya nyaku ngikes. Rai, matimpuh, matimpuh, matimpuh. Tuh, bé jani, cara bawa anak laksa ke ngober nanti. Tapi pas lagi bunyi nanda, serba benar. Ada, ada bersama. Kurang ajar paling sintang payung. Eke. Hah? Eke. Bocah besar udah saja, bapak paling menggunung panjang-panjang. Masa? Oh. Masih gedé sih, nak mundur pada awak. Awaknya adanya kan berstamina, oh, gitu. Mirip sek-sek goreng dininya, ada saya di jagat Uluwatu, ijanya main mirip saya beri juga. Sing ada lah di Uluwatu, di Uluwatu dah orang berat-berat. Maksudnya kayak sing ada pokok pokoknya nang ukur. Eh, komplain ibu orang ini sing ada berat-berat, ya, berat kita mau mampu, ah. Woi, bang yang mau ketawa malu. Terus yang mau ketawa dong, saut. Eh, belah-belah Bali Madon, jero mangku niki becik Bali Madon. Jero mangku apa kene? Maksudnya? Jero mangku sih kok gitu. Man? Alap. Oh, alap. Yé, artiné kéné to, Angi. Oke. Tok nembé jero mangku nyingake. Apa? Ada buaya kéné cuma teka main ada orang ngayah. Sakala bengong jero mangku. Apa? Apa setiap dia memunyi pasti saut aja jero mangku. Suka benar. Jero mangku niki manusia aneh tapi nyata jero mangku niki. Oh. Bang, itu orang yang mau mobil. Tuh, di macam-macam. Yé, iya di désa, iya di banjar, iya. Jero mangku paling sing ngalih téh anget. Iya, di jero mangku minum bir. Dari macam-macam. Cainya aja sekali jero ane tuh. Iki dong. Langsung. Iki. Terus baju lo cedek. Uluwatu, Uluwatu. Uluwatu. Eh, eh, nikah bunyi jedul-jedul nak udah ada orang. Cuma gaé. Oh, cuma gaé. Ya. Eh, eh, ini apa di ini nih? Ya. Nih. Nikah di luar negeri. Luar negeri? Ah. Inter? Kuala Lumpur. Awak internasional, katanya lagi. Apa tuh? Interpal. Lagi macam-macam. Nak sugih ini biasanya cuma ada orang angon yang mau jijik. Ini angon anak batis ini. Ini apa oleh ada? Apa oleh ada? Oh. WC ada. Dong, dong. Dong. Mana yang celep mama marah? Ah, misi infus. Eh, WC apa misi infus? Misi selang gitu. Shower adané to. Dia apa? Awak saya mandos ketukan gitu. Oh, iya, iya. Shower adané. Gitu, tak ada hémér, sing ada hémér. Eh, ini jelema katrok maksud, lho. Sing ada, sing ada yén cara dini daerah pariwisata. Mashower, yén kal kencing, dia kan ada semprotan bawah. Agak tinggal pus aja mau anyut, cah jak lainnya. Sing tepuk, cang, di rumah. Iya, Bang. Besok, cang, cang, ijo, dia hang aku, Bang, cang, sing tepuk, cang, gitu. Bagaimana? Apa ada peci, nah, udah, cang, cang, kali ini cuma acara, iya, si ember, bro. Dah, dah, patuh cara di gumi, jadi di nak gumi maju, gumi sugih, dan yang macam-macam, mai. Misi dulang. Ijo misi dulang. Di WC. Wah, misi ada sing di WC misi dulang. Mau ada bukti itu cara kunci jadi. Wéh, ada kloset ada nih. Ini yang kloset macam ada bedeng ngomong. Eh, tapi macam-macam. Dulang-dulang bungutnya. Aku ada kloset, ada tuh kloset duduk ya cara jadi mau modern, negak. Untuk pra lansia ya cara ini, pang sing nget nyongkok ngebiuk di dulung. Jelo pedek di WC sing ada ngerumah, misalkan ada madan kloset duduk, dia ada nak lingsir-lingsir tinggal duduk, ya nang manis. Yo, bakal ada apa pikir kan? Hah? Sugih jenak ini. Hah? Kan katai mau kunci. Wah, dia jelo bakal mangsit ya, wah, jangan aman. Nah, ini kan. Jadi, ini. Apa lagi? Ini apa dia yang tinggal ada lansia, ya, wah. Ini lansia. Ih. Ya, kok ini? Iya kan? Seperti pepatah mengatakan, Iya dong. Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Apa ulung? Tomat. Wah, apa hubungan semangka ajak tomat deh? Sama-sama buah. Apa bener? Yén semangka ajak tomat, kenapa beda deh, Dana? Loh, apa patahnya, Bro? Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Mana apa ulung, mana? Buah tomat. Ini bisa tomat? Baru jam buah ini, orang karawan jangan malu, no. Bisa si malu. Ya kan? Itu. Iya, kena aja ngomong, no. Nah, apa dia orang? Dodek, nah. Ih, Ratu. Kebos, masa kebos. Ini, Bo. Ya, ngajak nyanyi, ingat, tangai, tangai. Tebal nak bedek pupur aja alas bedak. Bel, bebak sing alas bedak, Bro. Begitu? Ini alas bedak, ini alas seluk, ini alas layar, masa. Sini gitu, alas bedak tuh foundation, maksudnya apa lagi? Pemlaib, ya. Pemlaib hijau? Ini muatan buat misi jalan raya. Jalan raya? Oh, mau beli. Aku lingsir sekali. Aku yang dibawa dari lansia, naik. Oh, benar. Makanya ingat jadi, aja, wih, apa deh? Apa isi deh, nah? Apa nih, limau? Sing ya lima kan kene mulu sing isi cegong-cegong ini, apa nih? Ini pada wak, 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 wak. Linggah mulut di perang, wak. Nah, kene tukang ingat kerja lima. Iya, rasa wangan. Ada ini, ada. Jero mangku, kan, di sini, dan kan limanya orang. Betawang kan jadi mangku. Nah, kan limanya orang, Bro. Nama tangan. Petangan tuh, kan? Sih. Eh, Bo. Pragina, pragina balansia sih kita sih. Mending badengan jadi. Bukan dari sih. Tengah, oh, dari tengah aja di jempol, ini, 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 oh. Sing. Ini, ini, oh. Ini, ini. Cara nyokot ngengon ibu. Eh, tadi. Salah tuh, sebeto saya nak cari enak, mula badengan, badengan lipat jati. Nih, nih, nih. Ah, tuh nak badengan, ah. Ah, gimana? Ah, seladeh. panitia nak ngerti. Yén ada siluman buaya mai ngaturang ayah, sediaang kolam renang. Iya, kolam renang. Nih, udah jelas deh, nyi papak jadi nanan berubah jadi buaya nih. Nih, ya di film-film biasanya ada putri duyung. Oh. Kena siap ya, dadi ya bé, dadi putri duyung, pasisik batisné. Yén nyi, kan, duuré jegég, beténé warna gadang. Ngantek ya dadi ya, dadi siluman buaya. Jangan menghina. Lebih baik hinalah. Bungut nyi, hinalah. Sing ada sekaa-sekaa né, Ratu, penék nak di nyonyo, nak ada sing nak manyonyo di basang kéto. Ya. Yén manyonyo to di tangkah, di kanan sik, di kiri sik. Dan nyonyo kan nak ngerti. Ngerti to kéngkén? Ayah basangmu. Betak basang, ah? Angsut itu. Oh, berarti yang nyonyo né jadi? Seduk ya. To nasi kotak bo, piki cang mara, és bo, rujak bo, bir bo. Apa nyi kuangan? Ya, sing bani kayak mak. Udah sing bani dia? Teko ning lah rumahnya. Benar? Iki Pak Jang. Iki Pak nyén ada bang. Sing artiné yén sabun sayaga si sediakan. Niki Pak artiné pragina raga sebagai pragina raga ada picang. Oh gitu. Benar. Nah, kalau yang tas plastik. Yang tas plastik ada aja dia. Bak ada. Oh, bak ada. Oh, bak ada. Apa ada ke dalam nani masam nih. Ija ada bir masam. Ini nawang ada bir masam. Coba kita kau ni, Bu Mangku. Masam, Bu, coba takon. Oh, ada kan bir masam. Hah? Mirnok, merek bir nyorin. Nah, ini tahu aja kali. Tua kan mesti. Oh, cuma ada bir isi. Apa, Bu? Apa namanya? Silop. Silop. Nah, sekarang bungut takon apa adanya? Silop. Smirnoff, bukan Smirnoff. Ya, Bu, boleh, Bu. Tapi masih yang, Bu. Smirnoff bir. Ada Smirnoff. Eh, patuhnya tidak ada di rumah. Ale-alene apa? Selon, si jagung. Jadi ibu-ibu dini lén bir minum lén. Bir. Hah? Kenapa minum ini sih masih bisa belum? Maksudnya kayak kan? Mama ancang nasi jagung nggak bisa masih jam segar. Jadi ini nak bir aja masih bisa belum? Sing kan artiné sewajarné kan nunas, amongkén ja raga ngidang, amonto tunas kéto nah, apa beca nemen ja nepuk ibu-ibu dini, bapak-bapak dini, truna, truna, truna niki. Sering truna-truna jang niki. Niki truna. Dé Rai, yén nyi ngalih jodoh, apa beca cara dari nak bajang. Nak alih pilih tuh raga jodoh pang mana nih kéné-kéné alih. Oh, ané makacamata selem tuh cang demen. Kata kulit nih selem. Halo sayang, siapa namanya? Eh, Mail lah nih. Mail namanya. Kok putih sekali, Mail? Apa putih? Udah nih. Ih, man, anu dapat nomor 1 sih. Iya, nak dulu waktu bahwa setelah pasti liu nang modéng-déng nanti. Modéng-déng itu kayak Kata tukang itu. Ya apa nak modéng-déng, selem-selem ini nak selem manis, konyol ini apa keadaannya? Iya, gitu. Selem. Iya nih, kira-kira ini cocok nih, ini cocok. Kita sing mang ramah kayak gini. Adi kena dia? Kita sing bah benar. Sing bah benar tuh kayak. Apa orangnya sahur tuh? Kalau kita itu bahasa ibu, ini salah aja. Oh, mendingan nih. Kene-kene lu neng-neng yang di pasir gitu kan. Sekarang banyak. Kadanya sudah lepot ya lagi deh. Udah kamu kau. Udah, udah lah naik. Oke, jangan dendeng, jangan lagi ke pasir makan di gerah. Sing deh gitu. Ya, Mbak, ibu dan kita kan artinya demen nepuk ibu niki nak artis. Niki nak dueg magending, ibu kayun. Di artis, artis niki ibu nak dueg magending. Orin ibu gendingnya. Niki nak viral gendingnya, Bu. Gending. Darah, ini darah masyarakat, Pak. Apa? Dia lalu. Oh, dia yang nasi kotak marah. Wah. Tadi mulai kayak ngelicut gitu, bungut dia. Ini daerah apa? Darah masyarakat. Pariwisata, gitu, naik. Yang pariwisata tuh bos. Adi bos dia. Coba liwat bosnya di sini tulisnya pariwisata. Yang ini? Pariwisata. Kanggo. Nah, kanggo, kanggo aja kita hanya apa aja kena orang. Nah, apa ben ini daerah pariwisata? Oh. Misalnya magending ngajagang tradisi Bali, coba bisa. Magending. Magending apa gending bahasa Bali, pasti bahasa Inggris bisa. Oh, dini ngomong pariwisata bisa bahasa Inggris? Ya kan? Bahasa Inggris tak bisa. Dua nih. Coba. Orangan. Hah? Orangan. Ini pakai orangan. Sing. Apa? Maksudnya? Ini. Oh, wilangan kira orangan bungut-nya. Singgih ratus. Aduh, aduh. Bahasa Inggris. Terus yang bisa? Kratok. Tak pernah deh, Jen, dua. Sejak kewok bilang, "Katrok," gitu, nah. Kratok. Nah, coba. Nah, coba, Nyi. Cang aja jadi, nah, ini kan aku berpengalaman. Ada bungut usul sing dadi takoh, gitu. Asam laut. Apa? Kotor, kotor, asam laut. Example gitu, nah. Example bungutnya. Example. Example, example. Nah, nah. Ladies and gentlemen. Apa? Mana gitunya? Bapak-bapak dan ibu-ibu. Ladies and gentlemen, bungut di daloman. Ya, bubuh piratang terus nih. Ladies and gentlemen. Benar. It's time. Apa? Siang ini. Takohnya apa? Evening. Evening. Siang ini, oh. Kanggo, kanggo evening. Evening. Evening, evening, kita ada evening, kita pakai. Ah. Pas cepet. Nah, pas cepet. Evening. Ewan isi kosong-kosong. Ewan isi kosong-kosong. Aku akan menyanyikan lagu-lagu Ewan isi kosong-kosong. Kan anti ada terakhir mau munyi kan dia. Takoh ya kan dua. Pernah ada sing nyambung. Mang tukang dua bidang. Saya akan menyanyikan lagu-lagu. Ewan isi ngesong-ngesong. Cepok kan ngomong. Tadi kata. Jadi S di belakangnya. I want sing a song. Oh, songnya sing S. Ah. Bu. Wah. Song bu isi S. Songnya sing S, song. Saya gitu, ada pengucapan kata nih, jadi S gitu. I want sing a song gitu. I want sing a song S. Nah, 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 begitu, begitu. Kayang, Bu, nggih, kayang, nggih. Niki nak saya ngajak tamu awak-awak kan, ini. I want sing song S. Yoi. Oh, yoi. Yoi itu apa? Hah? Judul nih. Judul. Oh, judul. Please sing, oh, please sing. Go, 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 go. One, two, three, four, five, gak mau. Eh, bangun deh. Iki. One, two, three, four, five, gak mau. Bangun nih. Mana yang ada four, five nih, mana? Saya tidak. Iki. One, two, three, go. Tuh ada nih, begede kita mulai gitu. Cek. Doa mabuk nih, mama gitu ya. Mau blok itu, kan itu. One, two, three, four, five, gak mau. Nah, nah, kamu aja, Bo. Bahasa Inggris ini, nah, begini, begini. Yoi. Sibuk. Apa? Musik, sing ada sibuk, bungut. Musik, itu ya musik. Sibuk, takoh kenan. Yo, ibu ngancam. Lah, lepas jadi kolam, ah. Ada ya? Eh, bahasa Bali nonton itu, yo, ibu ngancam. Kan yo, i bahasa Inggris. Sing. Eh, ya, bahasa Inggris itu gede ngesek gitu. Oke. Saya cara selesai gini, ke cucu, gini, itu bahasa Inggris itu, nah. Oh. Gak bisa. Ané gendeng ke cucunya né to, nah. Iya. Dugas né barang-barang tepuk tangan, itu bahasa Inggris to, nah. Oh, nak ulang tahun. Ulang tahun. Ah, ini bahasa Inggris. Ah, jawab dan itu kan bisa gitu. Mémé Madé Putu. Sing gitu. Apa lah? Happy birthday to you. Mémé Madé Putu punya. Sing gitu. Gedé sekan, gedé sekan. Gedé sekan. Oh. Cek yang jadi buka kok kodek kan. Saya ada minta aku balik budal gitu. Nah, orang budal orang jero mangku jadi kayak gitu. Nah, gedé apa? Gedé yang sekan, gedé ni aja ni kan lah album dan tonan. Lah lagu dah dah dah. Ané ini kene tuh. Sotong biu bunut deh gitu tuh. Iya ada. Di YouTube, oh, bébék pun dah jamal mengé. Ah, niki apa kok dia mengenai, Bu? Bu, bisa mengenai, Bu? Request ya, Ibu, ah. Bisa, coba nak yan bunyi barang, pasti Ibu barangan. Bu, barang balik jebos, mengé sarangnya kayaknya. Pasti dibantu, kan, Bu, sarangan balik jebos, ya? Udah, udah, barang, nggak melihat ini, ini. Dah, tadi ini tangan, ini nak pada, Bu, nak baik-baik. Saat Artinya sareng magambel. Apa bedane? Ini ceblong mata temen. Sing, sekan, sekan. Coba mengenai. Coba boleh, aliang nah, aliang nah. Bebek putih jambul mata berkaca kami. Berkaca jaga mundur dia tuh berkaca sia siu masih remang mati apa nama. Hah? Bebek putih jambul, apa ke artine? Maka berkaca kami, apa ke artine? Berkaca kami, itu ya pun ada. Apa artine? Ibu nang blok ganggu kampung. Apa sih orang aku? Kan lantang cang kabubung orang ipangok lan ipang. Sing enak gedene. Pas menghina aja gua. Mereka ini gedene. Jangan menghina. Lebih baik. Hinalah. Kan bodoh marah. Oh. Nah, aman sing nyak di gending ini, toh, nah. Ini apa? Gendingne Lian Srikandi namanya. Ini kikian. Ane kene tuh, karadang, karadang. Oh! Dua jak duanya. Heeh. Jak besik Solo. Ah, jak dua. Surabaya. Surabaya, Solo. Duet, duet. Oh. Artine apal, apal. Jo. Nyi, lagune Lian Srikandi apal? Undang tuh. Di kamar. Maksudnya kengken? Apal. Si, kok kapat langsung terus nih. Hafal, hafal. Oh, nawang. Ah, nawang, nawang. Ngerti, ngerti. Heeh, ngerti. Dek, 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 dek. Dek, muncul, muncul. Ah, muncul, muncul. Bisa, berarti bisa. Ya, udah kenal munculnya bangun tuh ya. Ini lu muncul apa nih, Neng? Muncul gending. Oh, muncul gending. Asal mau bisa? Bangun. Oh, Mas Saud. Mas Saud ada ini bangun tuh. Oh, nah. Ini, nah, ini, ini, ini. Ajak sama gending Lian Srikandi. Dek, dek. Ulun danu penalokan Kintamani. Gunung Batu. Nah, bisa? Apa ulang, Pok? Ulun danu penalokan Kintamani. Gunung Batu itu di Bangli. Tuun angin nyeron iku Kintamani. Oh, iya. Udah melali. Tuun kangin nyerot ikung di. Bener bisa diculali. Oh, culali. Melali pokoknya. Tuun kangin nyerot ikung diculali. Aduh, ngeri. Pucuk-pucuk deh uli. Ulian naut tiang nganggonin. Rurung likat masih antasin. Jasut aja, tiang sing peduli, yang penting ketemu. Love, love, love. Ayo, rap nih, balik. Lalapan, lalapan. Eh, bungut imaman kena. Apa ya? Iya, ada lalapan. Nak gitu gini. Lalapan, lalapan, lalapan. Akhirnya belum. Akhirnya belum, saya kena, kena. Iya. Sakala kena selang malu bungutnya, nah. Asal buat awang lirik bedik, bosoknya. Sanya keto, sanya keto. Iya. Karadang ka. Lalapan maksudnya mestinya. Mana? Karang. Karapan. Eh, lalapan. Karapan. Karadang. Karapan. Apa karatan? Karadang. Karadang. Nah, nah. Karadang. Karadan, karadan. Artiné. Nah. Pasang. Bawang ada, suno ada, lagi ada, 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 vaksin ada. Ada juga vaksin nak di rumah. Sing kéto. Karadang, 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 artiné mundur. Bawang ada, suka ada, kau Maradona. Sampun, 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 mengganti duka. Caranya mengurut waktu, suka biasa, mengalihnya budaya. Sing ngubung, sing ngubung, sing ngubung. Bisa ngubung. Caranya mau ulu atu, suba biasa demen nyaga nyamuk raya. Sing ngubung, sing ngubung, sing ngubung, sing ngubung. Bisa ngubung dia. Tak main sing ngeraba benah, kawan. Jadi sing mau menang. Oh, ibu marah teko, tapi jangan pergi ngomong gitu dah. Nama raya apa dah? Sing kéto. Artiné nyama di Uluwatu nak demen ngalih nyama braya, né mawiné kéngkén. Apa? Mangkin wénten anak nangun yadnya, iriki akéh prakanti para semetoné ngrauhin, oh, nyaksiang dumugi labda karya sidaning don upakarané mangkin. Oh, sing tawang, sangka cingak nak keluarga besar akéh ngrauhin niki dan memberikan doa restu. Sareng sané madué karya, gitu artiné tawangi. Ya udah, kipak-kipak kita cerita lengah. Balik nalihnya. Nalih bir. Banyak di dori perumahan, bir sekali nak gitu, nah. Jadi kéné. Iya. Tiang. Betul, Bang. Oh, ngigel, Bang. Bupati. Bupati ya, Bang. Iya. Ngai, gitu. Dé Rai, di kéné-kéné, cang nak kangen sekali, oh, ada mau gak baju putih. Nganggo payas kebaya bling-bling to, cak inget aja. Cak inget, cak, cak kurannya jumah dong. Nggih. Nggih, séné anak datang nak undang, nak undang datang. Hah? Tuh. Cara persis cara gitu kurannya sih. Nak undang siapa lama dia? Mang ya mempayas ya. Bang, yo. Pak, kok bawa Islam sini. Anu, bubur putih, coklat aja. Iya, dados ngelah kurenan, ada dia jadi pengidih payasin kurenané, beliang kalung, beliang kebaya, beliang kamen. Bawa beliang kamen apa? Kamen apa beliangnya? Amerika. Iya, Amerika dia. Kamen. ATBM. Wow. Yang baju nih, semi Prancis, kalung Jordan. Itu nak beliang, apa beliangnya? Tas arloji. Wah, arloji. Wah, anak selalu bungut ya. Oh, nak ada tas arloji. Tas moji. Apa? Tas moji dah nih. Ampura bunge, niki nak kurené sesai bahasa Simbe ngajak ya di sosial media kali ya sing ngerti. Geus puang kurené ngupdate status. Kurené geus puang ngupdate status tawangi. Oh. Cang nulis story ini paling sik malu, ah. Iki apa, Tiwa? Magending ya. Iki apa, Tiwa? Beli pangot saya. Di muka HP kita kurangnya. Lo orang pangot ini. Punya nadanya. Iya, kita ngerti. Kan ragunan ini. Iya. Ah? Iya. Wayan Kartika. Awak, awak iki aku lakuin ini, nah. Baru teko jambut-jambut aja. Ah, ah, ah. Makanya ingat ke tiang Wayan Kartika. Ai. Sedang ada kau Wayan Kartika, ah, macam paus. Ah. Tahu lagi? Oke. Tujuan beli Wayan Kartika nge-gift nyi paus. Ah. Kan isi nih tahu ada bos buat gift paus. Beli pangot, tolong dong. Oke. Melali dauh maha menek, menek lot kata. Oh. Bisa promas nih, udah. Tapi Wayan bagus. Tapi baik beli Wayan Kartika. Baik, nyabin nyanan kalah tapi. Bang, baik, Bang. Bang, yang Bang, yang mau balik, ya pesing. Mau pesan jelek jadi sekan-sekan ya. Ah. Kurang nih, Bang, Retona. Iya. Ngai story di status kok. Sambil dia begini, gini. Beli pangot sayang, sekenang beli berjuang. Dia mendoakan, apang beli umur panjang. Ingatan beli, cinta butuh bakteri. Meli sepita, sing mantan rasa. Dia kata sama dia. Apa gitu? Meli skincare. Skincare diundang SPT. Oh, tenang ya. Meli skincare. Tusing nyandang 5 tali. Ada uang beliku sayang, tak ada uang beliku tendang. Yén meli skincare, terus kejadian harus bermodal, siap mental. Ada uang beliku sayang, tak ada. Wangsit, Bang. Ya, Rai. Cang kepe merat-meratan ini jadi anu limanya nih. Nyolékan. Apa, Pak, colék apa, Pak? Ban belakang, Pak. Sing makan apa, Pak? Tadi awal aja gitu ya. Bunyi malah kulit, Jang. Apa dong? Tok, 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 tok. Sama aja. Kamu aja sabut nih, ya, malu. Ya, Bapak tuh, patuh di Uluwatu. Tuh, ini macam-macam ya. Ini ajak pedih ibu nih, kalau ya. Duh. Bukan deh. Hei! Nak nelpon. Itu ada, Bu. Hai, suara kurang mendingan kaos, Bu. Nelpon yang itu kadang lihat nggak bisa kok. Upacara. Oh. Nak nelpon. Sira nelpon, Ibu? Lawan bahasa Inggris. My son is calling. My son. Ya. Ngerti nggak, Tina? Ngerti? What speak speaking? I can speak English a little, little. Banget ya. Oke. A little, little. Udah sing tuh ya orang. Ya, gede kan little, little. Sing. Itu badan ini dibuka. Oh. Dibuka aja, Lin. Sing, Ibu, Lina, Lina, gitu. Oh, Lina, Lina. Wes, sing. Orang nak Lina dibuka. Lina, Lina, gitu. Oh, gitu. Dua, dua. Dua, nak aja pakai itu potong cara sama jemuk. Wah, datang. Sudah, di banyak oleh luar sana. Ngajak orang membenarnya. Ampura, Bu, kayak dikit yang ajak nyaman, saya mau presiden, mohon deh. Itu orang Kak Krisdayanti paling benar. Saya jaga itu, ampura, mau target. Menageng menambah ageng. Nggih. Oh, nggih. Wénten bambang kosong. Panung jebos niki, nggih. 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 Calon dia orang tanah. Calon dia orang tanah. Cang pada jelek-jelek, cang cok, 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 wah. Gede itu sakaya ibu tamu. Wah. Saya nggak ada, nggak gitu. Coba. Pang maan teh sedih, terus apa? Sing artiné calon tiang konden matanem nak nyi orin ngatur ngayah nanem bambang itu. Kena nyi tersinggung gitu, bang merasa jeneng ngincer kuluk pramuka, mana? Kacau nih, kan dia kan seperti pepatah. Beh, pepatah apa pepatahnya? Hitam-hitam kereta api. Hitam-hitam kereta api. Dalam kereta api ada buaya. Artinya? Dong, selap. Lemes deh gedé nih. Hitam-hitam kereta api, di dalamnya ada buaya, artiné. Dong, celap. Di dalam celap ya? Tapi buaya, Mas. Ih, buaya. Jadi kéné nah. Oke. Sing raga kan ngaturang ayah. Pang semeton riki pang polih ngaturang ayah. Ah. Busan nyiman pengibing. Cang si ketua buktu kemarau nih. Ah, ini jadi. Ada cang kerauhan kan. Jadi ngalih pengibing pang maan mulih ngaturang ayah sareng sami. Ya, boleh kan bos nih. Jatuh, mari nih. Pak, lu udah kenyang, Pak? Banyak. Artinya kan Para, nang, berhenti ya, Bos, nih. Nyerai. Di kéné-kéné Pak Jeko ngibén doang, nih. Oke. Kéngkén jak cara melatang kucit. Sengap, sengap, sengap. Tuh ya, bom hijau. Dék Rai, Dék Rai. Iya. Tiang nak tan bisa ngibing, ya gelut dah. Gabang-gabang jadi. Ini nyonyo, Pak. Bangetnya. Tapi tepuk tangan ya buat Bapak Jeko. Dék, ini baru depan cara wangi. Dék Rai. Iya. Ini jadi pasang ngal kaset, Mai. Tak sing raga ge ngatur rayah nak di ngajak timpal. Suan mantap, kanyaka. Niki Pak Tentang. Nyawa paling ngerti benarnya dini begini ya, begini bang. Nah, nah, weh. Duduk kan, duduk kan. Swadarmane jua eling gamal bungut cak ae. Bungutnya. Mula saja benar kena rahasia dari rai, swadarmane raga dados istri, pasang raga lepas. Dia wau dua hari dia kegojakan, dia jadi kemudian sempat raga. Dados istri, pang bisa bebanten. Ada yang canang sih, no? Mara resik.